Wait o. I don pass. Oya, kó wá sẹ́yìn, kó wá sẹ́yìn. Come, come, come. It's like it's okay like this, abi? Oya, hit me. Thank you. E get one boy wey dey live for Mushin Olosha. Him name na Shaggy, he dey work kakaraka. But e get madness wey dey put am for palava. If you see Shaggy, make you japa patapata. Shaggy na tailor, Shaggy na carpenter. Shaggy palava. Shaggy na houseboy, Shaggy na driver. Shaggy palava. Shaggy na trouble, Shaggy. Hello? Ima Ima. My love. My baby. Ntuko. Eto. Ima, talk to me. What happened? Since yesterday, I've not heard from you. Ngo bogo utofian. I've not even, as I'm talking to you now, my body is doing me anyhow. I was supposed to go to the hospital. I'm there. I'm on COVID there. Ima. Ipa mi. Kuyaresi. Kuyaresi na. No vex, no vex. You see my mama dey just return from Dubai. Eh? So she no dey like see me with phone. Na why? No vex. Abadie. Come, come. Wait, wait. Before you continue, because anytime you be teasing me like this, I used to suspect you. Come, I hope somebody is not taking care of my responsibility. God forbid. God forbid, yes. That's my baby. God forbid. Double God forbid. You and me. Baby, you know what? I want, when can we see? Ah, nti si tataniko. Ima mi, ipake. I'm coming this night. I'll yum your car gate and window. Eh? Eto, no come, no just come, police go just shoot you. Eto, gumbakuri. Ah! I think say you want tell something to wait, wetin I tell you about my papa, say win me. Before I die, wetin I tell you? The dad told ya. Now why you gonna fear now? You no suppose to dey fear. You suppose know that I am II. II, COVID. COVID soya. Anybody on this planet Earth, as far as I'm concerned, I can climb any mountain for you, baby. I can talk, I can climb anybody. I don't fear any police now. Who is police? Police is just a uniform. Yes, madam. Ima, Ima, Dr. I will call you back later. My madam just called me. Hello, hello. Bye bye. Madam, I dey come o. No, don't cut me now. I'm not come. I'm not come. Yes! Which kind play come be that one? Person no fit play with you. Wetin dey do this? Which kind play? Wan make I die? I swear, you no fit die in Jesus' name. Madam dey na. Madam, I dey come o. Wait now before you go. I just wan be talk, you understand? I no go waste your time. I just, okay, you know what? Let me go straight to the point. Understand? Me, mo talk for me, just see for night. No be for anything, you know, say me, I dey always go straight to the point. Make we just talk. That's all. Talk wetin? No be something serious. I just, make we talk, let's talk about us. You dey sell us? No, I dey sell Chameleon, the younger brother of Camel. Wetin dey do you sef? Why you dey be like say you no understand? You be small pikin. Wetin dey do you? I swear, I'm Comot for road. So you no go, make you no see. See, one. Wetin happen now? Two. Wetin happen? So you wan go now? Comot for road. I no, you no dey go. Comot for road. You no dey go anywhere. Wait, wait. Person no fit follow me for, calm down now. See, like what? Yes. So the roof is like 10 centimeters. Say you are hearing me. Who is this one talking to? Madam, you don come. Welcome. I don't even know say you dey my back. See the way God dey work. So we are talking about the same, 'cause this place is leaking. Like the Who are you talking to? It's outside was. He was said, when you go. Which was? What's there here before? Na all of us dey talk. I don't know where you go. Because we dey talk about how many yard we go use for the ceiling. Yes. What? Eh, no, madam, you no need call am. Be like say you go toilet or something. What? Come here. Yes, madam. No vex. Me, I dey for room. I dey watch Money Heist. Ah, madam. If you see the way dem kill Nairobi, if you see the way. Shut up, please. I know I called you here. Were you here with them before? No, me wey I just finish season 4. I dey wait for season 5. But I say you were here with them. Eh? Who talk am? Person wey talk am, God go punish am. Ah, well, He wan spoil in front of my helper. Person go, he go get disease wey no go vaccine. E no go better for the person. Na you talk am. Madam. I see. Very good. Asoma, meet me in my room. Calm down, no worry. Ah, I go follow madam talk na small thing. Ah, shey madam, I go go see her later. See, you know wetin? Just give me your number, make we do midnight call. You funny, abi? Na so na. Oh, bro, I wan tell you something. Shaggy! Shaggy! E get the one boy wey dey live for Mushin Olosha. Him name na Shaggy, he dey work kakaraka. But e get the madness wey dey put am for palava. If you see Shaggy, make you japa patapata. Shaggy na tailor, Shaggy na carpenter. Shaggy palava. Shaggy na houseboy, Shaggy na driver. Shaggy palava. Shaggy na trouble, Shaggy no dey gree. Shaggy palava. Shaggy, eh, Shaggy, eh, palava, Shaggy palava. Shaggy palava. Shaggy palava. Shaggy palava. Shaggy palava.